Sungguh luar biasa nih. Nyanglan, jakti-jakti ngajegang natan seni lan budaya. Tepuk tangan lagi. Inggih, Ratu Suryan titiang Gusti titiang minab sampun. Ring Bali ten wénten tambang emas, tambang minyak, ten wénten tambang batu bara. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napas Bali. Inggih, titiang marasa bangga polih ngayah niki. Titiang ngaturang suksma ring Ratu Ida Dané maka sareng sami sané wénten niki ring Nyanglan. Napi awinan kadi asapunika sampun kayun ngajegang adat seni lan budaya pamekas drama gong. Bekerja sama dengan BPNB, B, Badan Pelestarian Nilai Budaya. Tepuk tangan ring. Terus melinggih, ané baju kuning, nggih, melinggih dulu. Manis kenyang. Sugih. Ciri-ciri guru sugih, ibu-ibu aé mokoh-mokoh. Iki ben diajak balik kulit. Ini boleh. Yakin. Sugih, ciri khas yang sugih. Untuk menurunkan berat badan 1 minggu 3 kilo, langsung buat herbal, efeknya mantu banget. Tapi ampunang tiang beli pangkat ya, kadang-kadang mati bapak orang. Aduh, berat. Ya, bapaknya kali mati. Bongkang di bumi ini, tuh, berat badannya. Luar biasa, niki. Ring Nyanglan, yakti ngaturang yadnya. Tujuané mangda jagaté selamet rahayu. Dasar yadnya mangda ida dané uning wah kalih. Duit. Duit kénten kalih, duit sekala, duit niskala. Yén ten madué jinah, ten mrasidang wau yadnya. Niskala duit, duit, D U I T. D, doa, U, usaha, I, iman, T, takwa. Udah, lalu, lalu, tepuk tangan, terus tepuk tangan, karena dia tinggi soalnya. Yén sampun kadi asapunika, niscaya napi tujuan ida dané pacang kapica walu nugraha. Yén wénten karya sakadi mangkin, wéh, ané paling sibuk, ané paling sibuk, pasti. Tiangé memang lah kurenan kasal banyak karya kéné sibuk, cek kurenan yang sibuk. Genep bulan karya uling jani sibuk, sibuk kemudian. Sibuk yang ikut baju ke balai banjar. Ada lagi PKK, Persatuan Kamen dan Kebaya. Popo karya, popo kelur-kelur, popo pisagan dia lagi rumah. Mémén ilang, mémén ilang. Aben mani bajikan angga. Mes. Pesawat kurang yang. Baju ané putih. Ini kok satu tahu macam. Mémén ilang, mémén ilang. Rati manis bajikan angga. Ané putih. Tuh, kayak ngelah baju set. Kemudian nganggon berubah coklat kan. Tapi terus terang tiang dukung kurenan dia. Karena ané berat. Ada seorang wanita, ada seorang ibu. Uning artin ibu, ibu, I B U. I insan, U budi, U utama. Ragaku terbentuk dari air susu ibumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayang ibumu. Maka wahai, hormatilah seorang ibu. Tapi, bukan dia terus kesayangan dia. Bilang pok karya pun lagi nipis 1 juta, ya dia ngelah, Bang, Bang, dia mensing. Tuh, Bang. Masih ngedidian, ngememel, kayaknya dia ngelah nyamul, lanying, isi ada. Nyuing! Suang kuning. Pisan dong tiang. Paling sing malu neked iki dong. Menawa nang ngalih Bangli ngetek ke Klungkung. Nyén ke Klungkung. Ya. Sing kal bareng ngitung lédang masih ke Klungkung. Apa-apa nyaman ke Klungkung, ke Bangli ngajarin di Bandung, kok kita ngajarin lédang anginan. Ujang kok di Kusuambo. Paling ujang. Eh, tawang ki. Kéngkén. Supiré lengeh. Dia supiré. Cang. Kok kéngkéné montoré lengeh. Adi montoré lengeh. Men kontak kunciné sing nyak idup. Kontak kunciné sing nyak idup. Oh, cang lengeh. Adi yo. Lék-lék. Kunci kontak. Montor kontak, mara nyak idup. Adi montor kontak. Kan kontak. Konén kéngkén maselimputan. Ujan-ujan di sing nawang dini lagu Mi Sugih, bégén makacakan pada cang kajuang. Ija ada bé. Itu. Eh, bé sing ada. Adi sing nawang becek. Bé itu sing becek kendut tuh. Baca deh. Kéngkén. Ija kayaknya ada wanci nih. Ija. Di Selemadang. Eh, Takat nyan imbang ngajak main madakon malu di Selemadang orang ki. Betawang kita bel nak kejang. Bo becek adi sing jemak. Betremong. Apa, Mong? Menurut cang ngebel, jadi sing ngebel. Cang sing ngerti munyi apa, Mong? Adi munyi mau. Maksudnya kan nurin cang. Eh, Lir. Oh. Siapa lewat di rurungan cang, bel cang. Ci sing ada ngebel, ci. Lewat di rurungané. Di jalané gitu nanti ngomong. Di rurungané. Lo buat di jalané gitu. Oh, kéngkéné. Adi sing ngebel, ci. Bebel. Sing mau. Sing cang demen nih kan ibu-ibu ini ternyata cantik-cantik dini jagat ini kawan ci. Jagatnya cantik, ibu-ibu cantik, jagat cantik, kéngkén jagatnya cantik. Cleo ngomong. Adi cang lengeh apa ci nah? Sing nawang. Ibu tuh paling cantik. Kén. Pantun buat ibu. Kupu-kupu terbang melayang-layang. Kalau dia artinya apa? I love you, sayang. Cang bisa. Engkén. Burung di Peken Satria. Artinya nang ngadep. Ngai-ngai, zaman jani harus semangat. Harus semangat. Ah, ci cara ci jando sang sebang ci. Ci semangat bener lén gopan ci. Iya lén yuasin jenang jan serba barak. Barak. Baju barak. Baju barak. Oh, bunga barak. Cara liak barak. Ah, bunga cia kira liak barak. Kawan ci sekan gong tinggal nyang barak tu. Apa mau ada barak? Apa mau ada? Sing kopi, sing kena. Wah, apa koné ngopi to ingkung? Jajané buat lah. Ayo, ambas-ambas nih. Ye, sekan gong malah kéngkén mai buat traktir cang. Apa bagi? Weh, tunis semangat mau bantu peng, peguling. Banyak semangat. Banyak semangat kan gaya main. Peguling. Yén ci apa ci karena nyak sehat, nyak segar kéné apa makanan? Semangat tawang ci apa makanan cai? Semangat apa makanan nih? Peguling. Peguling. Tengah ino. Tengah ino. Be cincin. Sayur. Be kambing. Wih, segar. Orang segar semangat. Itu makanan sini. Kopi sing kena oleh. Itu nak sing cara ci. Sebab sini cara bangké itu. Enggak, Jang. Apa gegarané ci ada? Semangat apa kena ci gerang. Tengah gerang. Sanja gerang. Petangé gua mau megerangan. Aduh, tenang dulu, Le. Yén ci makané apa semengan? Beguling. Tengah ino. Becicing. Sanja. Kambing. Udang ukut sing ngamah kambing ngamah cicing. Adi ukudan. Men. Yén ukudan cap toko bunga jangan. Men, maksudné? Tusuk satu porsi. Iya. Yén satu porsi kuda misi? Limang tusuk. Yén dua porsi? Dasa tusuk. Wéh, sombong ci ngomong. Jeg inuk kadén ci. Ci mara ngamah dasa tusuk, dua porsi, satu porsi. Yén cang semengan apa makanané? Gerang. Tengahina? Gerang. Sanja? Gerang. Udah ukut cang ngamah gerang. Ci mara katén ngamah cang ukutan ngamah sing sombong. Sombong, sombong. Eh, bulat ci. Ci kucing. Aja né sombong. Ada gerang matusuk. Gerang kan udah ngamah. Kan dasa kampil kita ngamah gerang. Saja né pusaka tuh sombong, ngomong ci mara katén ngamah. Eh, sombong, cang ukutan ngamah sing sombong. Eh, ci pang nawang, biar cang makané rendah, biar makanan cang gerang, cang ngelah tujuan hidup, cang ngelah cita-cita. Wih, ci malah ngelah cita-cita, cang cita-cita dong. Penyanyi umur ci né. Yé to, boy, yé bo penyanyi dong, Lén. Enggak. Sang Hyang Kaum rasuk. Oh, oke. Banding kén ci, makanan ci boya-boya, ci sing ngelah tujuan hidup, aget ci dadi bingkil. Wih, becik cita-cita ci dadi apa? Dokter. Wih, dokter. Engkén? Apa mama ci gerang? Iya, ada nang ama gerang cita-cita dokter. Kengku. Cita-cita perlu tinggi, pang yang semangat, gantungkanlah cita-cita itu setinggi langit. Jika kamu jatuh, kamu akan jatuh di antara bintang-bintang. Eh, gelut. Gelut, umur ci. Eh, luung dokter tawang ci? Ija luung dokter, eh? Wih, sing tawang ci. Oh, ija luung, eh? Mana ngamah saté kambing, eh? Kuno katrok. Luung dokter tawang ci? Engkén dokter, eh? Mara mreksa. Oh, mara mreksa, eh? 100 tali. Umur kipis ngendot. Mreksa 100 tali. 100 tali. Nyuntik pin 100. Nyuntik 100. Au. Bin resep, apa ke apotek bin koblah. Udah mandi no, satu hari. 250. 250 tusukan. Tusukan. Hei, tusukan. Resep doa dokter ya, aklecukan. Oh, aklecukan. Tusuk, saté, mana tusuk? Oh, aklecukan. Udah mandi ya, aklecukan. Oh, ada selimutan ngomong. 350, 350. 350? Ah. Wah, cara kelemodan sama semayang. Woi. Bungut dia kelemodan soleh-soleh aja bunyi. Coba ci, coba ci ngalih, kamu di Gianyar di Padang Galak. Sama semayang. Oh, kan obit ci. Iya, iya, sekarang dong, orang nyanguan, batu mau cepok, baru. Bener, bener, lama isi singgah ke kawetan. Iya, mon, onyang, man. Oh, mon banding kén ci dong. Ingat. Makan ci boya-boya, ci dadi bingkil, bingkil dong bingkil. Weh, bingkil. Ah. Lihat kan ada ci bingkil. Bingkil, ci muka bingkil. Oh. Itu ci ada nak mabasuh, basuh beda bedak. Semua ci. Aduh, Bapak, niki tiang mabasuh, basuh beda bedak. Meniki waktu bos, nyemak alat-alat. Tok, tok, basuh beda bedak, baru kletok, kletok, kletok. Itu nyang abu lampu, bedik, bedik. Lén 5 menit, 20. Bunguté batang, aku tuh, Pak, limang tali, Gus, ijo luung bingkilé. Gedé bungut cingakang. Tuh, tuh, kan, Pak Cici. Au. Ada jelek bingkilé. Cang matakon kén ci. Engkén? Kén sakti nang bengkel, kén dokter? Jelas dokter. Sing ada unduk. Engkén? Bengkel. Ada bingkil. Sakti bingkilé. Dija né sakti? Ada nyaman sini mati motorné. Ah. Apana sik cangé ke bengkel? Engkén? Pusik cang kok bening cang akhirnya hidup berjalan, Bos. Ah. Ci dadi dokter, dadong cini mati, ci ngidang hidup, ah. Hei! Ci bunyi. Coba dadong cini mati, pusuk di diri tuh. Ya, ya. Adi jelema apa? Ini apa ke bingkil tuh tanem aja yang mati. Oh, jelema memang mati tanem, mati, mati, motor cini, mau tanem. Eh, motor sing ada lagi mabenan. Wah, bungut dia. Angkala, Bu. Iya. Kalau dini ada anak mati, Hah? Dia cuma kurenan cai mati ketusuk hidup, yo. Nyén ketusuk hidup? Kurenan cai. Tusuk hidup. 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 sibuk. Wéh, ngomong ya. Engkén. Oh iya. Eh, Ded, jujur cang. Engkén. Sing demen cang mamarekan ini di Nagaraja. Adi mamarekan bungut sing jujur. Kéné né. Wis cang liang 200. Aku dah dah munyi munyi ci, baru seorang ci. Wéh, wis 200 liang. Kan ci kan nyilih. Oh, nyilih masih ciné cang. Ya, cang. Cang matakon kéné. Engkén. Ada nak nyilih ngudiang. Dia duno nak nyilih ngudiang. Lu kéngkén, ci kan nyilih pipi. Oh. 200 kan cang. Oh, nyilih, Bo. Jadi kan cang sing ngelah pipis, tagih cang kan ngudiang né. Cang nyilih. Adi ngudiang. Yén ba nyilih sing ngudiang. Adi nah. Mun yén ba nyilih ngudiang, ngudiang ci. Sing aé ci. Kéngkén né. Nyilih pipis. Ngudiang ke cangé? Eh, cang sing ngudiang. Ada jelema olok-olok itu, olok-olok kan. Yén nyilih sing ngoné ngudiang. Kenyataan nyilih pasti ngudiang. Ketak kuasa. Minyak asal nengok, nengok, nyanyi, jangan kapan. Lanjing. Jangan dulu, Bang. Menjadi. Silakan lapor lagi, aku nenek. Ya. Metutup, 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 ya. Bangunan. Kenapa lu? Yang dikasih sekalian nasi nih. Makanya mau baru. Kasih kan. Kenapa? Apa sih dia? Kemudian sini yang mesti. Anjing ini yang dalam dia ikut rombongan deh. Oh, Lin, Lin, sini kita sing langsung dia. Pas itu yang dalam ke sana. Yang lah. Nah, nih. Wis kan? Wis napi lu? Wis kan? Ini tiang ada pipis. Oleh cai ini lepas sing larang sing dole lah. Wong gelas sing ngawak. Ini gelas ada pipis. Boleh ada. Eh, dia milu gelas-gelas. Iya, Bun. Pecah. Ini gelas ada pipis, Le. Lah, itu mau gelas, ujang mau gelas. Waktu ada tadi mau gelas, saya tadi mau gelas. Sing tadi nya. Ayo, mau gelas. Pecah itu 200. Biar. Ini, eh, nya, ini. Oh, yang gila udah, eh. Oh, saya tadi undang. Tadi tuh. Tadi gila udah, eh, contoh nih. Contoh kayak. Cang lawar. Oh, ini lawar. Bang cang ci. Bang cang. Ci. Oh, cang, Bang. Begitu ci lawar, ci ngemang cang. Oh, ada ngudiang. Wéh, kok ngudiang, ngudiang, ada ngudiang, ada ngumpul sini. Kaki dong. Mau coba deh, coba. Kirana. Yén kéné tingkah temu. Nggih. Tingkah bareng lah ini. Nggih. Ngidon lah. Oke. Yén kéné tingkah pelaksanaan ini. Bang sing yang tidak contoh. Apa banyak-banyak lah. Eh, aduh. Sudah datang. Yén niki, Bang, ya. Niki bawa siki, bénjang akéh, bahkan ada tutup kepada mati, Bang. Dan kita benar ke dalam ini. Ini ada ulama ini patut sama ini. Orang jelas sama rakyat ini. Ampura, ampura, ampura. Sira nedun niki ampura. Betara né. Nggih, ampura, mamaosan. Nggih, mamaosan napi wénten? Banten nira itu. Banten lu. Mangkin, mangkin, bener, mriki. Inggih. Aduh, aduh, aduh. Aduh, canang, canang lonto. Pengantin semat, aduh, seletang bungut nira. Sing kayun, sesari, sesari. Sing kayun, sesari, sing misi aja. Liu mati jadi. Bunyinya jadi kali. Sampun, sampun. Iya, Kang Wang. Dia bukan masego ya, kedadu. Sing kéweh. Oh, bukan masego ya. Kan sing kerawan. Keturunan itu. Di jalané nebak-nebak tuh. Busuk tuh. Untung jadi. Anu, anu, terus kerauhan. Terus kerauhan. Hah? Dung, au. Patut dung, bareng cang magaé janji to. Duh, bareng. Hah? Satu. Adi satu, bareng magaé 100. 100 ku bento bagi dua lagi. Sing ada seket-seket lagi. Tuh, kan dibeliu, nah, kenyal. Eh, bensin aku. Yén akéh pé. Ci. 100. Yén né bo 100. Ini lah di mana itu? Nang kelawan. Cina sing nang kelawan. Nomor taro, Pak Bupati. Ngalih gaé 300 rupiah. Lek-lek ati di lemo. Terus gimana? Cik uang sekat pada. Maro si Duri. Rasa tuh. Udah, Mas, lah. Hah? Duang talian ini, duang. Eh? Duang talian. Wis lah, ya? Duang talian. Terus? 200. Lah. Mereka. Coba, coba, bilangin. Ada cinta wis 200 semangat. Puniki, puniki kan wau, niki. Ah. Anjing, anjing. Ya, jilid 300. Oh, kan jilid pé sing 300. Oh, iya. Oh, iya, kan, Ji. Oh, panas, panas. Panas. Wah, jangan sulam tangan. 300. 300. Niki rumah pasangan, niki, niki naik kantor. Stop, stop, stop. Aduh, memang cakep. Eh, sareng tantangan, Len. Nah, kalau tantangan jadi semangat. Hah? Hidup ini. Nah. Sudah, aku rumah jalan tanah, Robo. Ayo, dia kapuluan-puluan jam, kalau jam tangkil, kamu pegawaian. Ini milu jam, jam, jam. Asik. Berarti sing kekawitan sih. Adi. Yé, kawitan cang tawang dija. Dija. Di Songan. Masa tuh, tuh? Enak, tuh. Yuk, itu, tuh. Iya, lah, medal. Nggih. Yang macam sih, tak dua. Ayo. Libur lah, lah, nah. Libur, libur. Libur. Woi! Libur boleh. Nggih. Nah, nah, mulai bebas selesai bangun fitness. Oh, cuma bagus. Udah kan kayak 200. Yang beling, beling. Gelah medal, saya beling. Satu lagu, 1 juta tuh. Nah. Mulai lagu ke nasi. Oh, tadi nasi, apa hubungannya nasi? Kemarin waktu itu Cina nu mas kene aja 200 lagu 1 juta. Nah, ledek nih nasi kok. Beling yang kedua. Gelah masolah. Oh, enten. Bening, bening. Bening. Adi nginang muka ka désa sapi beling isi uli dudi adi di kampung. Wong umah. Ah, wéh. Kanggo, kanggo. Musiké panas. Ayo, musiké panas. Wéh, gong nih, gong. Wéh, hah? Gending cinta bolong ya, darutan longan siap. Sing musiké panas. Aku panas musik. Coba kuangan akeh iki. Gending apa tuh, Lén? Medal ke medal. Apa tadi cuma? Lho, mata sing panas. Aku. Nah, nah, gini. Iki magending, nah. Gini, gini. Cang agak duweg magending, Bu. Ayo. Ah. Maksudnya? Duweg cang magending. Wéh, duweg magending, nih. Duweg siap. Pat. Gitu. Nah, iya, cedek sing ngawang ki. Siap, tapi bocah magending. Apa judul lagu cine? Apa judulnya? Lah, apa sih? Uli di Bali. Uli di Bali, tiang mriki. Rayu, ayu seksi. Ngerti aku ya. Sing kan aku ya. Sing lagu jal tuh tadi dia orang males. Pisang kemamunyi hati yang sing peduli, bibi panjang ini hati. Ulian takut memunyi. Uling di Bali. Uling. Loh ayu bajang nunggu, sampun nang ragu-ragu, mengkilang alam yu mémé papan satu. Nganten malu, ngalih kuasa ayu, batawan ngebon malu, sing penting bulan madu di hotel bintang tujuh. Lamun ah, ah. Sing ada nguguk. Buka pintu, buka baju, jangan diragu-ragu, karo beli kau, ternyata sing membunuh. Ternyata, Cila bunuh-bunuh aja. Ternyata iya tekeli kawitan, ya. Iya, bungut. Wah, kok iya? Wah, dua gong iya, nih. Iya, Mas, dua gong. Iya, Mas, dua gong. Tadi ci meyok, mah. Iya, dua gong. Eh, sing dadi meyok, main dua gong. Tapi sing Oh, masuk kamar. Tolong, ini tuh, ini di pabrik, di toilet, lemu buduk. Nyambung. Wah, ci sombong.